Mae'r Rhaglen Cyflymu Twf yn fenter gymorth newydd gan Lywodraeth Cymru a chronfa datblygu rhanbarthol Ewrop ar gyfer busnesau bach a chanolig yng Nghymru. Busnesau uchelgeisiol sy'n tyfu ac wedi ennill eu plwyf nad oes trydydd parti wedi buddsoddi ynddyn nhw. Os byddwch yn gymwys, bydd eich busnes yn elwa ar becyn cymorth arbennig wedi ei ddarparu gan entrepreneuriaeth profiadol. Bydd cynghorwyr proffesiynol a dosbarthiadau meistr ar gael i chi hefyd. Mae'r rhaglen hon wedi thargedu'n benodol at fusnesau uchelgeisiol sydd am dyfu ymhellach ac sydd â'r potensial a'r natur benderfynol o lwyddo. I gael eich derbyn ar y rhaglen, rhaid eich busnes fod wedi ei leoli yng Nghymru gyda llai na 250 o weithwyr. Rhaid i chi hefyd ddangos bod gennych y potensial i wneud y canlynol, cynyddu trosiant o leiaf 20% bob blwyddyn, neu yn achos cwmnïau iau i sicrhau o leiaf 2 filiwn o bunnoedd yn fwy o drosiant dros 3 blynedd. Creu o leiaf 10 o swyddi newydd mewn 3 blynedd. Dechrau neu gynyddu'ch gallu i ddatgloi cyfleoedd mewn marchnadoedd rhyngwladol. Rydym yn derbyn mentre newydd a rhai sydd heb ddechrau, ond mae'n rhaid iddynt ddechrau mysnachu o fewn 12 mis. Byddwch yn talu ffi aelodaeth i'w talu fel ôl-daliad, sy'n dechrau ar ddiwedd eich blwyddyn gyntaf ar y rhaglen. Mae'r gost yn dibynnu ar oedran eich busnes, ond bydd buddsoddiad Llywodraeth Cymru ac IODF yn hwf eich busnes yn cyfrannu'n fawr at y gost. I ddysgu rhagor, ewch i www.busnes.cymru.gov.uk neu ffoniwch dim 3000 6 dim 3000.